Hoi nō ra e te iwi, nō tātou te waimarie i te mea kei tōku taha i tēnei wā te Minita i ngā take Māori a Pita Sharples, e taku rangatira tēnā koe. Kia ora Scotty, tēnā koe. Kei konei ngā rangatira ā-iwi. E whakaae ana koe ki te karanga a Shane Jones kia wānangahia e rātou te mahi tūkino a ngā tāne Māori hei aha te aro atu ki ngā kaupapa whakatōpū pūtea, ki ngā kaupapa whakataunga tiriti rānei? Āe, e pai ana. Nā te mea he kaupapa tino nui rawa atu tēnā kaupapa. Kei au tētahi komiti kei Tāmaki Makaurau. ngā NGOs ki runga, e mahi ana tēnei mahi, tūkino tamariki, whatu wahine, ērā āhuatanga. Engari ka au i kitea Shane e mahi ana tēnei mahi, ā, ka rau mōhio mēnā kua tono atu ia kia tū i mua i a rātou, i waenganui i a rātou. E mea ana koe, kaha nō Shane ki te kōrero i te kōrero, engari mō te whakatinana i te kōrero auare ake? Tēnā ta mea nui, kia haere ā-tinana mai ki mua o te. te rōpū a ngā kai, ngā iwi. Kei te hui hoki koe ki te Kāhui Rangatira ā-Iwi ki te whakatakoto i tō rautaki reo Māori ki mua i tō rātou aroaro. He mea nui ki a koe kia tautokohia e rātou taua rautaki? Oh, he mea nui rawa atu, nā te mea, nā, māku e hoatu ētahi mana ki a rātou i runga ake i tō tātou reo. Nō rātou te reo. Nā reira, e tika ana kia hoatu ki a rātou te kī, me pēnei, me pēnā. Koinā te mea nui ki a au i roto i te kaupapa nei. He aha tō whakapae, ka tautokohia e rātou? Ā, tautokohia rātou i te kōrero ki ētahi. Āe. E te Pāpā, e te rangatira, he tau pōti tēnei, kei roto koe i te kāwanatanga i tēnei wā. E māharahara ana koe ki te kaha o te hunga ātete o konei ki te wero i a koe nā te mea kei roto koe i te kāwanatanga? Ā, ia tau, haramai au i konei i te wā au i te kāwanatanga, wero rātou ki ahau. Poratehi mai ki ahau kei te pai tēnā. Kua ta mea nui kia tū ngā tangata ki te kōrero i ō rātou whakaaro ahakoa kei whea. Nō reira, he mea nui ki a koe kia tatū tonu te puehu ki roto o Waitangi nei ia tau, ia tau, haere ake te wā? Āe, e, e, mai, pai te poratehi, engari ka rau e pirangi te kite i ngā tangata e whaka, e tūkinotia ētahi tangata i a rātou e kōrero ana. Me pēnei pea te kōrero kia rangatira tonu te āhua o te porotīhi o te porotū. Ngā wā katoa kia tū rangatira ai te katoa tātou, he Māori tātou. Kia ora, kia ora i tēnā whakaaro. Nā, Tūnuiārangi McLean. He pūrongo tā mātou mōna ākuanei. Te āhua nei he hiahia tōna ki te whai i tō tūranga i roto o Tāmaki Makaurau. Ki ō whakaaro kei a ia ngā pukenga ki te kawe i tērā tūranga Tino rangatira rawa atu? Ā, kei a ia ngā pūkenga. He maha ngā rangatira e tū mai ki te kimi i tēnei tūru, ā, ākuanei ka, ka pakanga rāu, rātou, ā, engari, tino roa rawa a Rangi e mahi ana i Tāmaki Makaurau, i te tonga, taha ki te tonga, kei runga ētahi komiti, ā, te HB me ērā atu, nā reira, ka, i a, kei a ia te, te pūkenga, ngā pūkenga. Ahakoa ka riro te tūranga rā i a wai, ka noho tonu koe hei pou whakawhirinaki mō taua tangata rā ki te tautoko i a ia, ki te ārahi i a ia i roto i ana tau tuatahi ki te Whare Pāremata? Ahakoa ka tū au ki raro, ka noho tonu au hei atua mō rātou. Kei hea mai he kōrero i tua atu i tēnā hei whakakapi i tēnei kōrero i waenganui i a tāu e te Minita e te rangatira, tēnā rā koe. Kia ora rā.